Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, malah dhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Yang kita harapkan terang, malah dhâng-kadhâng sè dâteng pas ojhân. Kita bekerja, usaha, menjadi petani, menjadi pedagang, berbisnis. Yang kita harapkan tentu hasil untung dan laba. Tapi dalam kenyataan hidup, terkadang jân bhâjâng lako malah jân rajâ otang. Bâdâ ponapa bhunten? Artinya apa? Al-insanu bit tafkir, wallahu bit takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Oleh karena itu, hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas. Hidup tidak hanya bisa mengandalkan bhâjângnga lako. Tapi ayo kita barengi seluruh ikhtiar dan usaha kita dengan cara memperbanyak doa kepada Allah. Salah satu di antaranya doa adalah menjawab salam. Assalamualaikum, doa keselamatan, èngghi. Coba saya ulangi lagi. Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha. Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan, enga' sè è bâbâ jhâ' rammè sakalè, èngghi. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian malam ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto. Kaulâ lèma arè neng è Madhurâ. Baru saja tadi pagi kaulâ dâteng dari rangkaian Rihlatud Dakwah. Dari Talango, menyeberang tiga pulau, Gili Genting, Gili Labang. Saya tinggalkan lembaga pendidikan bân pesantren kaulâ selama 6 arè. Sè cè' nèserra kaulâ adina ma' nyaèna 8 arè ri'-bâri'. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Selalu bertanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Allahumma shalli ala Muhammad. Ada banyak pengorbanan-pengorbanan yang kita korbankan malam ini. Tidak hanya Ki Malik, panjhennengngan ada banyak aktivitas yang ditinggal di rumah, hadir ke pengajian malam samangkèn. Wisuda Akbar Yayasan Ad-Dasuki tahun pelajaran 2003-2004 yang dikemas dengan pengajian umum kalabân arepan tontana sadhâjâ sè hadir. Moghâ-moghâ ètotta'na barokah sareng Allah. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idzuhu qala, "Ya bunayya la tusyrik billah, inna syirka la zulmun adzim." Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. Empiyan kantor. Ki, semua ustaz sini. Satu saja, saya ingin ada yang saya tanyakan. Wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Pengasuhnya sini siapa? Pengasuhnya. Loh, masa ndak ada pengasuhnya? Iya. Nyai Hajjah Maimunah. Nggih, itu yang saya ingin tanyakan. Nggih. Nggih. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, akhussu bi dzikri Raisul Muassasah Ad-Dasuki, beliaunya Nyai Hajjah Maimunah Ad-Dasuki, yang saat ini ada di hadapan saya, didampingi oleh istri saya tercinta hari ini hadir. Ibu Nyai, jarang-jarang istri saya ikut, Ibu Nyai. Jadi beliau jarang hadir undangan. Hanya ada dua undangan yang beliau hadiri kemarin. Saat saya diundang oleh IKAMA, Ikatan Keluarga Madura di Arab Saudi. Saya pidato di Arab Saudi, di Jeddah. Kaulâ apidato di Dzakiyah, salah satu desa kecil di Mekah. Dan saat-saat saya ceramah, nèka tower Zamzam kelihatan. Saya didampingi istri saya, selebihnya di Malaysia, kemudian di Bangkok, di Thailand pernah hadir, kaangghuy Indonesia jarang-jarang hadir. Malam ini dia dampingi saya dan alhamdulillah ada di hadapan saya. Mangkana ghulâ ghellâ' ngabâssaghi, sial ghulâ. Karena selama ini jarang saya pidato langsung disaksikan oleh istri tercinta, gitu lah ya. Mudah-mudahan dipanjangkan umurnya oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Para hadir, para rabu, kemasan acaranya dalam rangka wisuda akbar. Cuma paling tidak secara pribadi kaulâ minta asapora ka panjhennengngan èngghi. Karena kaangghuy Banyuanyar, tepatnya di Leprak Kulon, nèka èngghi. Jarang-jarang kaulâ hadir dan bisa hadir di tempat nèka. Dulu pernah, ya, sekitar 8 tahun yang lalu pernah. Marè ghânèka ghemmet pas dâ' sè ngonjhângan polè dinna' rèya. 8 taon. Buru mangkèn kaulâ bisa hadir. Oleh karena itu, semampang saya bisa ketemu, secara pribadi kaulâ minta sapora ka panjhennengngan èngghi. Dâri tellasan Idul Fitri sampai ke Idul Adha, buru mangkèn tapangghi. Tidak ada kata telat untuk saling memaafkan dan meminta maaf. Kaulâ minta sapora ka panjhennengngan èngghi. Manakala di tahun-tahun yang lalu ada tutur kata yang kurang baik, perilaku yang kurang berkenan, maafkan kami. Nyapora empèyan èngghi. Kaulâ ta' sempat in-main ka compo'na empèyan tellasan, saporana. Bân ghulâ tè'-dântè'an empèyan jeddhâ' sè enteran ka bungko. Oleh karena itu, kalaupun panjhennengngan andi' sala ka Kè Malik, malam ini saya maafkan, èngghi. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa. Tidak ada dari dua orang Islam yang mereka saling bertemu, apalagi mereka saling bersalam-salaman, kecuali Allah akan mengampuni keduanya sebelum berpencar di majlis di mana dia bertemu. Moga-moga padâ èsapora sareng Allah. Berbicara persoalan dosa, tidak satu pun manusia yang lepas dari dosa. Mon abhânta'a dhusa, tadâ' orèng sè bersè dâri dhusa, èngghi? Dalam ajaran agama, hanya Rasulullah yang maksum. Sè ta' andi' dhusa rè ghun pèra' Kanjeng Nabi. Mon selain Kanjeng Nabi, jangan bicara tidak punya dosa. Empèyan manossa, kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Ma' sial kok teppa' ka apa ya, Dek? Coba saya ulangi lagi. Empèyan manossa, kan? Nyaot, Pak, jhâ' yal-nyalin ghulâ, Bu. Berbahagialah jadi manusia. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, paling bagusnya makhluk, ya manusia. Alhamdulillah. Mangkana mon ghulâ atanya, "Empèyan manossa kan?" Bo èngghi, ghi, pajembhâr. Dan katakan, "Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan sareng ajunan Ghustè. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi kaddhâl, abdhina ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng, abdhina ta' èpadhâddhi mothak. Anda makhluk yang terbaik." Salah satu di antaranya apa? Elastisitas tubuhnya. Mon sapè arangka' malolo, mon kaddhâl nyalpang malolo, empèyan elastis, asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa, aghentang bisa. Ghi napa bhunten? Coba jujur saya tanya, lakè'-lakè' rèya, pernah empèyan nganalè sapè asèla? Enjâ' mè' bâdâ embi' dinna' rè jur-ngonjur pako'-roko'an bâdâ? Manusia adalah makhluk yang terbaik. Yang kedua, manusia an-natiq, makhluk yang bisa bicara. Kelebihannya itu. Yang kedua, punya akal dan kecerdasan, sehingga walaupun fisiknya manusia itu kecil, tapi dia menjadi khalifatullah fil ardi, dipilih oleh Allah untuk memimpin alam semesta ini, kan. Maghini'-ghini' bhâdhânna. Kenapa? Karena kecerdasannya. Ta' èbâghi ka jhârân, walaupun fisiknya lebih kuat dari manusia. Ta' èbâghi ka ghâjâ, ta' èbâghi ka mano', walaupun dia bisa terbang. Kenapa? Kalah kecerdasan terhadap manusia. Kalau dari sisi lari, manusia tak bisa, kalah ka jhârân. Memikul beban, jauh kuatan jhârân. Tapi dengan kecerdasan manusia, manusia mampu merangkai mesin-mesin otomotif. Manusia mampu merangkai mesin mobil, sehingga tercipta mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Kecepatan larinya diukur dengan kuda, maka terciptalah Pajero, Xpander, dan L300. Ghulâ nyambi Pajero dhâng-adhâng. Dâri Bandabasa ka Probolinggo. Coba adu bân jhârân. Jhâ' dâ' ngangsorè rèya Pajero èghibâ ka man-dhâmman. Coba adu bân jhârân. Mon ta' nongngep dâpa' PLTU jhâ' ghulâ. Manusia akalnya nggak bisa dilawan. Burung juga sombong. Kenapa harus manusia? Sementara manusia tidak bisa terbang. Leh, burung tidak paham kalau Indonesia ada Habibie. Mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia, selama hidupnya Pak Habibie mampu mendesain pesawat, 364 pesawat. Pak Habibie makè cèthagghâ nè'-kènè', Pak. Dia mampu merangkai mesin pesawat. Ta' tanto sè jârâjâ cèthagghâ bisa aghâbây pesawat. Karna bânnè okoran ghâbbhângnga cèthak. Ghulâ pas ngabâsaghi sè bâk jârâjâ cèthak rè biyasana bisa aghâbây sosis, aghâbây pentol, ghuring keropok. Pak Habibie walaupun kecil bisa membuat pesawat. Orèng sè entara ka Mekka itu naik pesawat. Kapasitas pesawat ada yang 400 orang, ada yang 800 orang. Satu orang bisa membawa barang yang beratnya 35 kilo. Bayangkan, 35 kilo kalè 800. Berapa ton kekuatan pesawat take off dari Bandara Juanda, ngedurus terbang ka attas, dâpa' ka attas tageppok bân mano'. Apa can mano'? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya." Otak manusia jangan dilawan, karena manusia itu punya kecerdasan. Ghi napa bhunten? Mangkana sampèyan mon èberri' otak kecerdasan, bersujudlah kepada Allah. Kenapa? Karena kecerdasanmu adalah anugerah dari Allah. Jhâ' bong-sombong. Bârâmpa sampèyan mon mellè cèthak jiyâ ka Pangèran, mara? Ma' èkala' ghu'-ongghu'ân malolo bân arè. Komposisinya ada mata. Mata ghânèka ma' kènè'-kènè' bisa melihat sesuatu yang lebih besar. Empèyan ngabâs Kè Malik mangkèn maghi jhâng-manjhâng, maso' Kè Malik, bentas-pentas arè. Padahal mata kènè'. Nganalè seppur sè lanjhâng maso' ka mata, begitu kuasa Allah. La jhâ' sakèng empèyan ngabâs seppur, ngabâs trek, pas rajâna matana empèyan enga' seppur. Lanjhâng enga' trek, mè' dâ' sè raddhin orèng rèya. Ngabâs ghunong, pas mondhul enga' ghunong kèya mata. Enten, ghânèka anugerah pemberian dari Allah. Mangkana sokkor èparèngè mata. Carana sokkor, senneng ngabâs kèyaè. Jhâ' du mangko tondu. Senneng ngabâs maca sè kadhâng maca Al-Qur'an. Satengnga jhâm la nyapcap aèng mata. Ketika ditanya, "Ma' nangis, Pak?" "Bânnè, katondu ko'." Arèya mon ngabâs Qur'an, mon ngabâs iyyu mandi'è songay, 4 jhâm, bah, rèk-lèrèkan. Sala bâdâ sè raddhin, "Ya Allah, sip, rè, sip, sip." Can malaèkat, "Èncola ka matana ko' bâghi neng akhèrat, ma'." Mellèr. Empèyan ta' patè nganalè bhâi ngangghuy kacamata. Berapa jika kau beli kacamatamu? Ratusan èbu, yu, apalagi dengan gagang kacamatanya, bisa jutaan. Mapaddhâng tolèsan, kacana to' jutaan, apa polè mellè matana empèyan? Kacana jutaan, mon mellè matana bârâmpa? Apa ghunana kacamata mon dâ' matana empèyan? Kan pas enga' trek tadâ' messinna jiyâ berarti. Ghi napa bhunten? Ghulâ bân empèyan èparèngè lèsan bân Allah. Komposisinya ada bibir, ada lidah, ada gigi. Berapa jika kau beli kepada Allah? Ya, mon ta' sokkor sakalè, Pak. Bibirmu adalah ketampananmu. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai perempuan. Bayangkan empèyan mon lahir, pas tadâ' bibir, coba pèkkèr. Kan pas enga' omplong colo' nèka ngadhep ka adâ'. Coba pèkkèr. Aroko' dâri dimma kè'-lakè' mon tadâ' bibir? Ya, panalèpè'a ka ghighi. Ya, ta' kèra ngabbhul, ya. Jhâ' orèng dhângngèr bhâi ta' patè nyaman aroko'. Arapa? Soro' neng è tengnga ro abbhul. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai perempuan. Ada banyak seorang istri yang bertanya pada suami, "Mas, kenapa dulu kau persunting aku, Mas? Kenapa dulu kau kawini aku? Jujur, Mas, kamu senang apanya sama aku?" Apa jawaban suaminya? "Bibirmu, Dek, yang telah meruntuhkan jiwaku saat itu." La joncong macoccong sè binè' ka sè lakè'. Mangkana, Bu, bibir empèyan ghânèka mon bâdâ lakèna pamèra. Merah-merahkan bibirmu. Sehingga suaminya terkejut, pas ngoca', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kan la èkombi'â berarti. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' malè dâpor ka' tabâng bân sè lakè', "Ya Allah, mènga' butomang bibir lè'." Yang cantik. Mangkana abâ' mon èberri' lèsan bân Allah, sebagai bentuk syukurnya apa, Ki Malik? Perbanyak baca sholat, perbanyak zikir kepada, perbanyak baca, jangan suka ghibah. Jhâ' neng-senneng abhânta jhubâ'na rèng laèn, memfitnah orang. Kenapa? Mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Sè ajhâ' jhubâ' ongghu, Kèyaè. Bâjâ makè jhâ' jhubâ', jhâ' kabhânta. Conto, bâdâ orèng ju'-toju' celleng jhubâ'. Pas empèyan ta' maca, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ napa?" "Empèyan ma' cè' cellengnga." Apa yang terjadi kira-kira? La jhâ' lèbât dâ' durapa ta' osa nya'-tanya'an. Ini menyakitkan. Ghi napa bhunten? Bârâmpa bân ma' ngoca' dâi, bân jhâ' ghubâ' ngabâlâ, jhâ' bâ'na cè' cellengnga. Ghânèka ghâbây masalah berarti, Pak. Begitu juga ghibah, walaupun itu benar adanya, jhâ' jhubâ', enggak usahlah bicara orang lain. Ketimbang kemudian kita bicara orang lain, baca selawat. Kenapa? "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Jangan terlalu banyak menilai orang, tapi introspeksi diri jauh lebih bagus daripada banyak menilai orang. Kè'-lakè' terutama pasabbhâr. Ngadhebbhi binè rèya cè' la dâ' iyâ. Yang namanya perempuan selalu banyak membanding-bandingkan dengan tetangga sebelah. Mabârâ', Mas, la kowat abângon, Mas. 8 taon akabin, jiyâ. Dâjâna bengko, yâ, la kowat mellè mobil, Mas, Xpander, Mas. È budina bengko, yâ, la entara umroh, jâ. Ko' bân bâ'na 22 taon akabin, Mas, ollè apa? Ma' dintar ka Mekka, Mas, jâ kaba'-kaba'an, yâ, neng Probolinggo. Ko' ta' tao sambi bân bâ'na. Neng è ghânḍhing bro palèng kok. Ngoso' sè binè' bân arè'. Mon bâdâ nè'-binè' ngoso' nga' rèya, jangan dilayani. Dâ' ghunana alabân rèng binè'. Karena apapun yang terjadi, perempuan itu adalah amanah, titipan Allah Subhanahu. "Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah." Dhâddhi, binè nèka tidak hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah, titipan Allah Subhanahu. Dhâddhi, mon bâdâ binè ngoso', ghellu', peluk aja, bacakan sholawat, "Ya Habibi." Mon ngoso' sè binè' dâ' iyâ. "Ya Muhammad, ya arusal khafiqaini." Ghellu' sè binè', "Dek, kok marah-marah terus, Dek, sama aku, Dek? Aku ini suamimu, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka. Cellengnga tang mowa rèya, Lè'. Wallah, bânnè ghângkana celleng ngala' wudhu, Lè'. Ngala' derrep kok alako tebbhu ta' lè'. Wallahi celleng ka ghi'-bughi' kok, Lè'. Semua itu aku lakukan demi kamu. Andai saja Allah memberikan kekayaan ka engko', Lè', apa yang kau minta? Jangankan cuma rumah seperti mereka, lantai dua, lantai tiga, demi Allah aku bangunkan untuk kamu. Di depan rumah aku buatkan kolam renang untuk kamu, Dek, agar kamu tidak lagi jauh-jauh mandi ke sungai, Dek. Setiap sudut kolam aku buatkan mobil untuk kamu. Aku hadirkan di samping kanan ada Fortuner, Dek. Samping kiri ada Pajero, Dek. È adâ'na bengko ada Lexus, Land Cruiser. Jangan kau coba-coba ke belakang rumah. Di situ ada Ferrari dan Mercedes-Benz, Dek. Semua itu lakukan untuk kamu, Dek." Sè mèsem sè lakè', sè binè' mèsem, "Bilâ jika?" Nyaot sè lakè', "Iyâ, ta' tao bilâ, Lè'." Can sè binè' bân colo' enjâ' ngajhul kaadâ', Ka'. Ngoso'a polè ghellu' sè binè'. "Ya mu'ayyad ya mumajjad, ya imamal kiblataini." Mon rèng binè' èbâcaè shalawat, dinah makè la ngoso' nè'-binè' jiyâ. Mestè maca shalawat kèya. Sallallahu. Kalau emosi bisanya ta' tafkhim, ta' padâ komo. Hu ala Muhammad. Keluarnya ini sesepuh, sallallahu. Pabannya' maca shalawat, Pak, ghi? Ibu, apapun yang ada dalam kehidupan ini, ayo pabannya' maca shalawat. Terro andi' ana' cerdas, pabannya' maca shalawat. Pak, Bapak, mon terro andi' ana' cerdas, ingin punya anak yang hafiz, ingin punya anak yang hafizah, ingin punya anak yang istiqomah, mon apolong lakè binè, shalawat baca. Terutama shalawat nariyah. Pak, Bapak, shalawat nariyah jiyâ baca, mon apolong bân sè binè. Berapa kali, Kè Malik? 4444. Mon terro sè istiqomah. Sè binè' la jhâng-manjhâng la ka sè mèngkès. Ma' cè' abiddhâ, Ka'. Maca shalawat ko' ghi' lè'. Shalawat apa nariyah? Èbâca bârâmpa, Ka'? 4444. Ollè bârâmpa maca, Ka'? Ollè 30 ghi' lè'. Can sè binè' ko' tèdung ko' sapona maso' angèn tè'-dântè'an bânjhi ko', Ka'. Iyâ, mon ta' mampu maca jârèya, cokop baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana." Tuh baca, agar kemudian gerakan dan perbuatan kita ta' èompongè sètan. Maca betul aja. "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana." Ghânèka, Bu, baca, Bu, mèlè ta' èompongè sètan. Ta' onèng kaulâ Kè Malik, kaulâ ta' pernah mondhuk. Cokop bismillahirrahmanir-, ta' onèng ko'. Bismillah ghi' ta' tao. Yâ, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, rus-durus binè', Pak. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Gending Banyuwangi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng maca shalawat sadhâjâ, sadhâjâ sè hadir. Pottra-pottrè kaulâ bân bhiyantara dhâddhi pottra-pottrè sè soleh-solehah. Yang bisa membanggakan pada bangsa dan agamanya, inggih. Sallallahu ala Muhammad. Bisa, inggih, ngèrèng sareng. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Ngèrèng sareng, sallallahu, ya Allah. Berilah kami malam ini keselamatan, ya Rabb. Keselamatan dari berbagai macam bencana-Mu, ya Allah. Bencana wabah penyakit, bencana gempa tektonik, bencana angin puting beliung. Karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya, ya Allah. Sallallahu alaihi. Berbicara persoalan anak. Jhâ' ghun pèra' ter-pènter ghâbây ana' mon ta' toman cerdas. Indonesia dalam statistik kependudukan dunia nèka termasuk negara termerdih ketiga, di bawah Soviet dan Cina. Indonesia nèka palèng merdih. Makè la lo'-lo' nga' rèya. Mèrè malolo. Di Malaysia nggak ada program KB itu. Saya coba ke Thailand, di Bangkok nggak ada KB, apalagi di Mekah program KB ini tak ada. Mon la dâpa' ka Indonesia ya, buru bâdâ, Pak, neng dâ' iyâ, dua anak cukup. Bupatina sè neng dâ' iyâ, Pak. Padahal ana' dhibi' lalèma', lho, sponsor malolo, lho. Napa ta' ollè bânnya' ana' Kè Malik? Silakan. Tanakahu, takasaru, boleh-boleh saja banyak anak. Yang penting orang tua ngerti tanggung jawabnya kepada. Mon ghu aghâbây, sapa ta' tao? Tapè macerdas ana' jauh lebih sulit daripada cuma membuat anak. Kaulâ bân ma' nyaèna nèka, alhamdulillah, hasil produk kita gini, itu ada empat. Kaulâ andi' ana' pa'-empa', pon. Kompoy kaulâ pon tello'an. Hampir empat, kompoy kaulâ. Tapè coba abâs ma' nyaè. Pagghun enga' na'-kana' SMA kelas 2. Èkabâlâ ta' parcajâ. Kenapa? Perawatannya beda. Kaulâ tak pernah mempekerjakan berat kepada istri. Kenapa? Karena kami menyadari itu adalah amanah Allah. Atana' kaulâ ta' pernah marènta ka ma' nyaè. Molaè akabin soro atana' ta' pernah. Karena bagiku, kewajiban memberikan nafkah makan adalah laki-laki. Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa. Kewajiban memberikan nafkah makan tanggung jawab laki-laki. Kalau Anda kawin, wa ayyaksuha, kewajiban memberikan pakaian, aksesoris perhiasan, jaminan kesehatan, tanggung jawab rèng lakè'. Rèng binè' sèttong tanggung jawabnya. Satu kepada laki-laki, pelayanan terhadap suami. Apapun yang dibutuhkan, layani. Itu tok. Urusan atana', urusan rèng lakè'. Nèka bâdâ ma' nyaèna. Kaulâ ta' pernah nyoro atana'. Saya selalu bungkuskan dia. Kalau punya kesempatan naik ke mobil, "Dik, ke mana?" "Ayo ikut ke kota." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Gentle loh jadi laki-laki. 33 taon ta' èpatana'. Ma' bisa, Kè Malik, berkat bân arè kaulâ bânnya' jhât konjhângan. Jhât bânnya'. Apa polè èpangarè', yu? Èparao, èpanemmen belta, èpanemmen bhâbâng. Ma' bâdâ nè'-binè' èpangarè' èparao. Èpanyo'on rebbhâ, iyâ ghâli bettessa binèna. Bilâ sè raddhinna? Nè'-binè' nèka ampon jhâ' palako. Kasih dia duit. Ghulâ ka ma' nyaèn paling tidak 3 juta, 5 juta pertahanan kecantikan. Ma' dhâgghâr cè' bânnya'an, Ka', konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah. Masuk spa, lulur tubuh kamu. Saya izinkan dua kali satu bulan. Ya, creambath, Dek, paalos. Kenapa harus begitu, Kak? Kecantikanmu yang bisa membawa aku menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâ' iyâ, ra. Skincare itu mahal, loh. Iyâ, mon pèlèkèran modâ. 8.000 lè, Pa', buntu' pèlèkèran. Sabâ' ka lèpèr cempo aèng, tes-pètes jiyâ, Pa'. Korap ka mowana, karè tè'-potè'na matan malolo. Mangkana, iyâ, Kè Malik, iyâ, palèng polana bâdâ ma' nyai enten. Jhât èopènè malolo, Bu. Kenapa? Karena bagi saya istri itu adalah amanah, titipan Allah. Nèka marè nèka èghibâ ka Mekka. 31 Juli. 12 arè, Ka'. Ghulâ pon abit è dinna' sampèyan onjhângan kaman-kaman. Ayo bawa aku ke tempat di mana banyak orang tidak kenal sampèyan, torè. Di kamar, ke masjid, ya di Mekah. Tella polè 1 Juli nèka, èajhâk omroh. November, èajhâk omroh polè. Oktober, ghulâ bân bulân omroh. Bân ma' nyaèna. Taon dâteng haji. Pakai haji plus, tidak visa ziarah. Pas la karè berri' bonus, torè pon. Mon neng kanto bânnya' orèng sè nganalè ghulâ, jhâ' ghulâ makè toju' è terminal bânnya' tao. Ghulâ toju' terminal ko' roko'an, sakejjhâ' bâdâ orèng. Alhamdulillah, Kè Malik èngghi, sini ka ghulâ. Bânnè, ripin ko', èka bungkus. Orèng jhâ' la Kè Malik, ghi' ètanya'aghi polè. Sanèka. Dhâddhi nga' ghânèka sampèyan maksodda opènè binèna mon terro ghâmpanga rajâk. Ma akraman nisa illa karim. Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa memuliakan istrinya. Sampèyan terro ghâmpanga, ghâjhekkè, paghâmpang rajhekkèna ka sè binè', binèna opènè. Kenapa? Karena dia yang melahirkan anak-anak sampeyan itu istrimu. Masa bâdâ sè melahirraghi pas sampèyan èkol-pokol sè binè'? Di mana? Dia yang akan melahirkan anaknya sampèyan. Dâ' remma carana kasih dia makanan-makanan yang bagus, kayak penuh dengan nutrisi gizi. Kenapa? Agar kelahiran anaknya bisa menjadi anak-anak yang cerdas. Kasih dia makan yang penuh dengan gizi, ghu-lagghu, rawon. Siang lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel. Ini akan produk-produk anak-anak yang cerdas. Mulai besok, masyarakat Banyuanyar, berubahlah cara menu makanannya. 22 taon akabin bherri' lop-kolop malolo sè binè'. Adhu ente' dhâghângan malolo. Èbherri' toroy, maronggi, gobis, terrong bân arè'. Iyâ odi' mon kaodi'in. Kèng coma parkembanganna sè binè' rowa lempona bâk buka lembuwân. Ngersè sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento' lè' dun labun merè ka' bâk-bâk tao. Apa sala pakan ghi' èros-terrossaghi. Cobalah robah sedikit-sedikit. Rawon, dâ' iyâ rowa. Capcay, dâ' iyâ rowa. Sop buntut, cobalah. Mon ta' fresh sè binè', aura kecantikannya semakin nampak. Kèng sè lakè', Pak, kerèdhing cantikna bân kobheng. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena menurut dokter, teori medis, mon terro andi' ana' cerdas ghâmpang, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon pon padâ terrona. Sè lakè' terro, sè binè' terro, segera lakukan. Kenapa? Anaknya akan ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Dhâddhi sè cerdas ro laèn padâ akarep, ro. Sè dheng-ghendheng ro ta' padâ akarep, kèng sa'-paksa'aghi. Dhâddhi lemmut pèkkèrra. Paham, ghi? Sè laèn la aghellâ', ta' aghellâ'. Sè laèn la marè aghellâ', buru aghellâ', nyantol. Aro berarti ollèna jhâ' ta' manjhât lakè binè. Mangkana mon terro sè ghâghâ' dâ' remma, bu, ibu berdandan. Di hadapan suami ada dua, Ibu, fungsinya. Di samping mendapatkan pahala dari Allah, yang kedua bisa memproduksi anak-anak yang cerdas. Mangkana sampèyan mon bân bâlâkèna paraddhin, yu. Bâlukotna matana èkakorap, paghâdhung sini. Pakonèng emmas. Bulun matana kènè' bâ kampè' sarapat meltas ka attas. Sala bâdâ sè lakè' dep-keddebban terros. Persis no'dhâs rowa bân arè ka sè lakè'. Dhâddhi sè lakè' yal-siyalan ngabâs sè binè'. Kasih parfum. Karakter suami ndak sama. Neng-sennengnga sè lakè' ghânèka, neng-sennengnga kènga'è, Bu. Kan rèng lakè' karakter ta' padâ. Bâdâ sè senneng nyèyom lè'èrra binè'. Molaè akabin sambi ana' duwâ', lè'èr sè lèk-tenglèt malolo bân arè. Sampè' ngop-nongngep sè binè' ka gu-bângku. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Iyâ lè'èr semprot ka parfum. Bâdâ lakè' tandhâ. Sampè' andi' ana' empa' ta' pernah nyèyom lè'èr sakalè. Berarti karakternya berbeda, kan? Ta' pernah. Nyèyom lè'èr, nyorsor ka kalèncapna malolo bân arè dâ'. Bâgi nga' wong-ghuwâng ro sè lakè'. Iyâ, kalèncapna semprot. Bâdâ sè nongngep ka montengnga malolo. Èberri' bhântal ta' endâ', enjâ' lè' ko' senneng tèdung ka montengnga bâ'na. Bâr-sabbhâr, mon ta' mampu, kento'è ka dâ' sè lakè' dâ'. Sèngghâ sakejjhâ' nongngep ka monteng polè dâ'. Dâ' iyâ carana. Ma'lè sè lakè' rè bersahwat, sanèka. La mon la bersahwat sama-sama bernafsu, itu biasanya anaknya cerdas. Hindari mon ta' patè akarep. Sè lakè' terro, sè binè' ta' patè terro, jhâ' paksa, Pa'. Jhubâ' lè nana'. Paya ko', Ka', marè sasassa, marè atana', iyâ ko' paya. Pon, jhâ' terrossaghi. Otabâ sè lakè' bhuruna mon bhâbâng. Ghi' paya arowa, aghentang nè yamper, pèhè tandu' bân sè binè'. Bârâmpa arè bân pamaloppa ka engko'. Bhâbâng malolo sè pèkkèr. Ko' tèngghâri kaloppaè, mara, bârâmpa arè, pèhè tegghu' tanang sè lakè', pèhè katoju' sè lakè', la wat-towatan sè lakè', palang lè', palang lè'. Potong mènga' rè wah lè'. Jârèya mon èsa'-paksa'aghi, ana'na biyasana lènglang, Pa'. Bhendher ngadhep ka bârâ', kèng ajhâlân ka tèmor dhâggi'. Apa polè padâ ta' akarep bân padâ ta' semangat, ro. Ollè ta' nemmo lako. Ka bârâ' lesso. Pas sè ghu'-ghângghu' sè binè', sè binè' neng-neng padâ ta' nemmo lako. Bânnè ollè terro, ghânèka biyasana ana'na war-kalowarna. Biyasana ghi, ghânèka dhu katondhun. Èsabâ' ka sakola'an, asakola malekko' neng sakola'an. Ajhâilân ka ghu-bângku. Aro biyasana ollè jhât-ta' manjhât rèng towana ro. Ollè dhu katondhu. Mangkana semangat. Mon terro semangat dâ' remma, bu-èbu adhândhân ghi, pamapan. Jhâ' bâ-jhebbhâ dhâddhi rèng binè'. An-nisa'u karrahin, perempuan itu bagaikan bunga-bunga. Cantik, apik, harum, indah, segar, mewangi. Inilah ibu yang akan melahirkan anak-anak yang cerdas nanti. Tapi apapun yang dilakukan oleh orang tua, pendidikan itu adalah niscaya adanya. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab." Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, la bin-nasab, bukan karena faktor ana'na kèyaè, tapè ta' ajhâr, gendheng, Pak Guru. Ana'na jenderal, ta' sakola, ta' kèra dhâddhi hansip. Ollè dimma sapatu mon ta' sakola jiyâ. Mangkana dâ' remma sè bhendher, maka keberadaan Yayasan Ad-Dasuki ini berarti betul-betul penting adanya, yang fasilitas ini disiapkan semua hanya kepentingan untuk masyarakat muslim, agar mereka betul-betul takmik bisa mendalami ajaran-ajaran agama almarhum Kiai Dasuki. Kiai Fahrur Razi, mudah-mudahan perjuangannya yang telah memberikan pesantren, membangun pesantren, moga-moga èkatarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa bahagianya beliau setiap tahun banyak mewisuda santri-santri keluaran Ad-Dasuki nèka. Moga-moga èlmona manfaat barokah. Ta' ghâmpang dhâddhi kèyaè. Bâ'-jhubâ' nga' ghulâ, ghulâ kèyaè kèya, yu. Ghulâ andi' santrè kèya. Ghulâ macerdas ana' dhibi', wallahi rèpot. Mapènter ana' dhibi' kaulâ rèpot, yu. Mon ta' kèng andi' dua, kesabaran. Kesabaran menghadapi keluarga, kesabaran menghadapi santri, bubar ghiri' bâri' nèka, pesantren nèka. Èsoko nyaman andi' santrè. Jhâ' ghulâ macerdas ana' dhibi', wallahi rèpot. Macerdas ana' dhibi' ghulâ rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng jhâ' la mellèr dhâri bungkona bhâi ètompo'è bungko. Nèka ghulâ bâri' teppa'na para apidato nga' nèka. Bâdâ santrè ghâgghâr dhâri tandhâna, jhâ'. Semua persoalan akan kembali kepada kiai. Coba bayangkan, Pak. Macerdas ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'. Kan bânnya' kiai stroke ghi' dâ-ngodâ ya nga' rèya. Eppa'na kala' ko'-roko'an è bungkona, embun lè'-sellè' malolo. Sè kiai tèghâr biru morok neng pesantren. Èsoko nyaman dhâddhi kiai. Mangkana mon bâdâ pesantren, syukuri, Iyâ, mon santrè konana ghâghâ ghi'. Ghi' masana bâdâ Kiai Seppo Genggong. Ghi' masana bâdâ Kiai Zanni Mun'im Tanjung Nurul Jadid. Ghi' masana bâdâ Kiai As'ad Samsul Arifin. Kiai Hamid Pasuruan. Ghi' masana bâdâ Kiai Mat Kholil Al-Bangkalani. Di masa itu doktrin rèng towa mapan, Pak. Mamondhuk ana' ngoca', "Na', mondhuk di pesantren, Na'." Hènga' jhâ' alabânan ka ghuru. Dulu moral yang dikedepankan, bukan kecerdasan. Enga' na' iyâ, jhâ' alabânan ka ghuruna. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Dinah la makè sakonè' èlmona, na'. Yang penting nafi' barokah. Insyaallah amanfaataghi ka bâ'na. Nèka mon sabbhân, Pak. Pas ghellâ' ghulâ bân Abah sabbhân. Pas toju' Abah, ghellâ' ta' manjheng-manjheng toju'. Pas èpandeng, jhâ' ngèco'an, yâ, pesantren. Meneteslah air mata orang tua. Artinya apa? Pesan penting ini berarti. Bâdâ ponapa, Bah? Jhâ' ngèco'an. Mon bâ'na pas ngèco', di mana marwah keluargana? Hancur kok keluarga kok, mon bâ'na temmo ngèco' neng dinna'. Jâgâ, na', tè-ngatè. Sè nomer duwâ', tolan pesantren bahayana. Jhârum sè èkèco' pesantren, jhârân molèna, na'. Malèng rajâ pon sè ghellâ', enga' jhâ' ngèco'an. Akhèrra mon santrè konana tako', Pak. È dâlem madrasah persis kanto ghellâ' nganè. Bâdâ kan paona, è dâlem masjid è compo'. Ghi' masa emba ghulâ almarhum, sampè' sa'-masa' èbungka. Sampè' ramè-ramè bingko, sèttonga tadâ' sè èlang. Kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan, moral yang dikedepankan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaèna, bâdâ pao ghâgghâr ka'dinto kèya. Bâh, kakan, na', mon bâ'na èdhi abdhina kèyaè. Dâ' iyâ mon sabbhân. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè mangkèn. Rombongan naè' ka attas pao santrè sè ka-ennem, ka-pètto'. Ada kerja sama yang baik begitu. Bâdâ sè embi' bujâ, pettès. Iyâ ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' ta' koncong. Ma' èkarojhâk, Cong. Saè kè, colo'na saè bân. Ma' kèyaèna ta' pamèlo dâ' iyâ. Jadi ada pergeseran moral. Kalau dulu, akhlak yang dikedepankan. Kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Apa korelasinya kecerdasan dengan mateppa' sandal, coba? Tadâ' apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Tapi kalau dulu barokah yang dicari, memudahkan kiai turun dari masjid, mudah-mudahan dimudahkan seluruh aktivitas kegiatan dan kecerdasannya kepada Allah. Ghi' ta' andi' wudhu, la mateppa'aghi. Ghulâ, mon la kèyaè naè' ka masjid, makè ta' andi' wudhu, sandal kèyaè sè èpateppa'aghi kadâ'. Kebanggaan mon konana santrè ghânèka, Pak. Mangkèn, sandal ghulâ sè èangghuy nè. Bân arè bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm tang sandal bân malem. La ghulâ sè ngonè'è ka adâ'na pondhuk. Sapa sè ngangghuy tang sandal? Cè' sè nyaot, è sandal. Korang parèksa ka ente. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal, jâ'? Mara jâ' masetres kèyaèna, na'. Ghulâ sè entar ka Madhurâ ri'-bâri'na 5 arè. Apamit ka santrè, "Enga', Cong, engko' ka Madhurâ 5 arè, Cong. Jangan ada yang pulang, jâ' tokaran. Segala persoalan selesaikan di pesantren." Marè dâri masjid, toron, bu-sebbu, pas bâdâ sè mateppa' sandal. Èpabolong kabbhi. Coba sè sapowan ambu kadâ'. Sè bâdâ è attas panggung, toron. Jujur di antara kalian. Sapa sè mateppa' tang sandal? 12 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Sapa rè mateppa'? Ayo jujur. Pas bâdâ sè nyongjung, abdhina kèyaè. Dâri dimma bâ'na? Dâri Selomukti Malandingan ka'dinto kèyaè. Dimma? Situbanda. Èngghi, tegghu' bân ghulâ cèthagghâ. Bagus. Sanèka. Toron ghulâ. Bâh, ma' becca tang sandal, Cong. Ngampong ka'dinto ghi' buru sakejjhâ'. Tegghu' polè, la ta' bagus bhender. Arè sè matè pèsan tang sandal bân lagghu bhender. Ma' lor-mellor ghâllu santrè satèya. Sala dâ' iyâ bân sala ngajhârin ngajhi rèpot. Mangkana sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar, sèngko' ghâmpang ngajhâri Qur'an. Butuh kesabaran. Alif, ba, ta, sa. Ghânèka ta' cokop samènggu sabulân. Kalau tegak lurus seperti angka 1 itu alif, na'. Kalau satu titik di bawah huruf kayak gini nih, ba, ta. Ghânèka ta' marè. Iyâ, sè paham. Kalagghuna kaloppaè polè. Butuh kesabaran. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf. Sa, na', sa. Puh, rèpot mon ghi' ghini, yu. Ecca'. Sa. Ecca'. Èghighiri. Molè ro, pa ta' abâli polè. Ta' èghighiri sala malolo. Enga' rèng ghâ' ajâm, na'. Su. Su. Sa. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Sa. Tekka'aghi ongghu, Pa'. Sa. Bagus. Kèng copan nempes ka mowa bâ'na. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma kan becca dâ' ini kèyaèna bhender. Ontong ta' osom Covid sampè' satèya. Coba bayangkan. Sot, Na', sot. Cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colon bân. Nangès kèyaè ka langghâr. Acerrèng ka Pangèran, adu'aaghi santrèna bân malem. Ketika orang sudah pada tidur, kèyaè naè' ka masjid, acerrèng, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ." Sampè' subuh ta' sarèn, kèyaè. Ra'-para' subuh du katondhu, kèyaè. Aghâbây kopi dhibi', Pak, mempertahankan waktu mustajabah. Ta' sarèn, kèyaè. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Ma' ta' tèdung, Cong. Ta' ngèdhâ abdhina, kèyaè. Masya Allah. Ko' jhâ' adu'aaghi bâ'na. Dâ' na'. Ènom sakonè' malè cerdas, Cong. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ'. Ya Allah, ma' èabi', Cong, malè cerdas. Colo'na ma' cerdas, lho. Engko' aghâbây polè, wong arèna. Rogi malolo dhâddhi kèyaè, kèng èjâ-kajâ. Kalagghuna ètes polè, sot, cot, adhu. Ngabi' sagellas, cot, malolo, Cong. Sot, cot. Tok, tot. Baca apa? Cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 3 taon ada di Ad-Dasuki. Di sini lembaganya ada apa saja? MI, PAUD, TK, SD, SMP, Masya Allah. SMK. Arèya polana tadâ' tolèsanna rè malè ghellâ' rè. Kaulâ ghellâ' cè' takerjhât è budiyân. Abbhu, bânnya' dâllu sè wisuda. Bârâmpa orèng kabbhi? 122. Ana'na sapa bhâi ma' cè' bânnya'. Ghân ka'emma pon ghellâ' pidato. Cotot. Coba bayangkan. Mangkana maso' ka Ad-Dasuki, 2 taon, 3 taon, paddhâng hasèlla, Pa'. Molè ka compo'en, teppa'na bhâsa'an soro ngimamin bân bapa'na. "Cong, imami, Cong, solat, Na'. Berjamaah, ghâgghâ' patakbir." Allahu Akbar. Takerjhât emban. Dhu, sapa takbir? Kompoy empèyan sè Ad-Dasuki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Jâgâ bân nyaèna sè seppo. Dhu, Di. Kompoy, Di, la tao ngajhi, Di. Jâgâ emban dimma? Kru. Jembhâr. Alhamdulillah, can emban. Tèdung polè, Bah, ta' abhâjâng. Kaulâ kompoy tao ngajhi Qur'an, can. Lebur ta' lebur, mon andi' lakè bisa ngajhi? Èbhu, mon empèyan andi' lakè bisa ngimami, senneng napa bhunten? Ghi' ghu-lagghu, Pak. Sè sossa mon andi' lakè ta' patè tao ngimami. Imami, Ka', èngghi, Lè'. Sè binè' ding-duding. Paloros, Lè', paloros. Can sè binè', "Loros bân sapa, Ka'?" "Iyâ, dhu orèng sakalè è budi." Ghi' atakbir la tokar. Mangkana sè la solat sè lakè' pas nèkkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè'." Praktek takbir. Praktek sholat. Sè budi ngennalè ghi? Bânnè negghu' mik nga' rè rèng sholat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo molè ghâllu. Dhâggi' lagghu' nyebbi mik kabbhi, Pak. Ta' osa, ta' osa mik. Kanjeng Nabi nèka mon atakbir ketinggian tangan, ibu jari jempolnè loros dengan kedua daun telinga. Allah. Mon ètarè' ka budi, jempol nèka ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' osa tèghâr nèkang. Arapa'a? Sè ta' acaro ka bân Pangèran. Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga'. Allah. Ruwet, ruwet Islam, rè. Tapi ada yang terlalu santai. Salah kèya, terlalu santai. Ta' bagus kèya. Allahu Akbar. Rè, coba kèya, rè. Sami'allahu liman. Allahu Akbar. Can malaèkat, rajâ otang orèng rè, Mas. Sè palèng pelengngen, mon andi' lakè ta' patè tao atakbir. Imam Ijong, can kamanto nembana, ghibah. Ih, sè la takbir. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can nembana, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang mator, Mas." Lah, mon bâ'-jhubâ' ngajhi soro jhâ' dhâddhi imam. Syarat menjadi imam, coba lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, aqra ditempatkan di posisi pertama. Sè bhâghus bâca'anna rowa dhâddhi imam. Sè maksod bhâghus, bit tajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih lagi, ra, za, shin, shad, dha, jelas. Kalam mukhil bil makna ta' ollè. Ra teppa' ka ghin, jhâ' ndher dhâddhi imam. Hancur makna ayat itu. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ' ma'mumma ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can nembana ancor, Cong. Wis, jhâ' dhâddhi imam, rosak rè ajhârân. Lah, tapi insyaallah, kalau anak-anak kita ada di Ad-Dasuki, asuhan dari Ibu Nyai dengan para asatiz dan asatidzah, sak jelek-jeleknya di sini, aku pastikan untuk fasih baca Quran, sah ngimami sholat, dan anaknya akan membahagiakan dalam kehidupan dunia dan akhiratnya. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Pon 1 jam lebih saya ceramah, kaulâ langsung pindah ka pèton, Ki. Korang panjhennengngan? Lihat di TikTok saya. Nèka bâdâ ma' nyaè, èghârâmma' ghulâ mowa bân ma' nyaè dhi' bâri'. Teppa' di bandara. Ketika di bandara itu, bâdâ orèng binè' raddhin è budi neng pesawat. Ma' nyaè ngoca', "Sampèyan ma' ngabâs ka budi malolo. Apa sih arti saya di samping kamu?" Kaulâ neng-neng, "Waduh, tamburuwân ma' nyaè nèka." Namanya perempuan memang begitulah. Tidak, la biasa gitu. Kaulâ biasa bân ma' nyaè nga' nèka. Tapi bagaimanapun selalu saya ajak kalau saya naik pesawat ke mana-mana. Karena kadang-kadang ghighirrâ binè rèya, kalau di kitab Jami' Karamatil Auliya, bânnya' orèng wali ka Ghustè Allah è kèyaè rèya, karena èghighirin ma' nyaèna. Dhâddhi jembhâr la andi' binè-binè sè ghârbis di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mon èghighir malolo, pas nangès malolo kèyaè. Arè sè kadhâng obân ghi' dâ-ngodâr, pas ngarowa bhender. Ndak ada masalah. Ini ada istri saya. Terakhir, pon ghi' odi', ghi', torè pabânnya' ibadah ka Ghustè Allah. Shalatu wassalamu alaik. Sè Ya Imamal Mujahidin. Lènga' rowa. Jâgâ. Ngala' wudu, Pak. Karena bâdâ sè jâgâ langsung ngala' sepèda, tèghâng-ghângan ka bârâ' ka tèmor. Sè bâdâ cèthak, Pak, sè gobis, terrong, wortel. Possa' bân arnong è attas. Ngala' wudu. Mon sè binè' teppa'an tèdung, jâgâi. "Dhi', Dhi', jâgâ, Dhi'. Bangun, yu'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallahi, dhunnya bân tang binè, paghi' di akhèrat kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Akalèya' sè binè', "Aku capek, Mas." "Loh, kok capek, Dhi'?" "Dua kali kau banting aku tadi malam, Mas. Rompal bhâdhân ko', Mas." "Bâ iyâ jâgâ, Lè'. Mapa bâ'na gara-gara engko' tabâ jâ engko' dhusa ka Pangèran. Ayo bangun, yu'. Capek ko'." Pas sè ghellu' bân sè lakè' èpèkol ka jeddhing sè binè'. "Mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng, yuk, di jeddhing." Orèng binè' èpèkol, iyâ nga' keddhâl rowa tè-katè'an. Dâpa' ka dâlem jeddhing ngoca' sè binè', "Mas, aku bangga punya suami kamu, Mas. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang membimbing aku menuju surga Allah. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas sè ghellu' è dâlem jeddhing sè lakè', "Mas, berjanjilah malam ini." "Janji apa sih, Dhi'?" "Cintai aku karena Allah, Mas. Sayangi aku karena Allah." Lebur ta' lebur? Èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing. Èrè'-tarè', Pak. Sè lakè' lu-ghellu', "Ayo, cintai aku karena Allah, Mas." "Mas, peluk aku karena Allah." Merrè polè è jeddhing. Can sè lakè', "Bâjâna bhâjângnga, Lè'." "Enjâ', Lè', nutut, nutut, nutut." Jhâ' biyasa mon takbir, wah, ghâghâ, ècapo' marè to. Allahu Akbar. Sami'allahu liman. Can mattowan, ma' enga' sè stroke lakèna bâ'na jiyâ. Enga'. Ajari anaknya sholat, èngghi. Orèng sè la matè paghi' dâ' règhâna, Pa'. Iyâ, mon ghi' odi' salèng ciom, salèng pello', sè dhâddhi pejabat èpatwal ka bârâ' ka tèmor, matè bhendhem, Pa'. "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Adam dicipta dari tanah, mati pabâli polè ka dâlem tanah. Bhender, ghi? È ka'dinto mon matè bhendhem. Enjâ' mè' sabâ' ka songay, paghâlindingngaghi ka songay. Bhendhem, ghi? Itulah nasib kita. Larangan sapè sè la matè, Pa'. Mon sapè matè, wallah, kolè'na ghi' paju, Pa'. Èjhuwâl sakilo 35.000 mon kolè'na sapè. Mon biyân matè, sèra sè mellè kolè'na biyân? Èkabâi hadra kolè'na biyân. Ta' paju, Pa'. Èbhu, mon sapè matè, kettok kokotta, ghântong è pasar, laris terjual habis. Karna kokot mènè kella, dhâddhi ghâkèl, campor bakso, bakso ghigil, campor soto, soto ghigil. Ta' osa campor bakso, pos-pos kokotta nyaman, jiyâ. Makè la bânnya' calèttongnga kokot, èbelli bân orèng. Ya, sètu sepatu bân arè. Adal sandal coba mon matè, uji nyali, kettok ghânto' otta, ghântong è pasar, papolong bân to' otta sapè. Kemma ghârus to' otta empèyan bân to' otta sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng, jhâ' ngoca' engko'. Empèyan menakutkan, Pa', sè la matè, Pa'. Colo'na sapè. Makè la sapè bânnya' jhâila osengngan. Coba sapè mon matè kerra' bibirra, rebbus, itu bisa menjadi cingur. Campor rojhâk, rojhâk cingur. Jhilana sapè mon èpotong, goreng, bestik lidah, Pa'. Separo lidah, 80.000. Larang colo'na sapè. Napa empèyan? Ma' ngabâs colo' ghulâ. Ma' ta' patè nyaman pangabâs empèyan. Colo'na Kè Malik. Makè la biyasa pidato, rè. Coba Kè Malik mon matè ra'-kerra' bibirra. Rebbus campor rojhâk. Patabâr ka rèng lèpra' kalon, "Ya', congor Kè Malik, congor Kè Malik." Sapa sè ngakan? Arè colo'na kèyaè ta' paju. Napa polè colo'na empèyan kabbhi, Pa', ghulâ? Mara empèyan jhâ' ngabâs colo' ghulâ, dhin empèyan kacaè kèya. Anu, bânnya' sè Jhâbâ ka'dinto ghi. Jhâwi napa Madhunten nèki? Madhurâ ènggi? Cangkem molo, cangkem molo. Bunto'na sapè. Terakhir la. Ta' nambâ polè ko'. Bunto'na sapè. Makè la apolong bân calèttong è budi, tapè mon sapè matè èbelli, kettok, ra'-kerra' bunto', rebbus, itu bisa menjadi sop buntut, Pa'. Apa sop buntut? Makanan favorit di berbagai macam restoran. Ghi napa bhunten? Kalau di Malaysia, namanya sup ekor. Satu potong 20.000. Tello potong, 60.000. Larang bunto'na sapè. Maaf, Ibu, ghulâ ta' bhânta bân empèyan. Ya', kè'-lakè'. Empèyan kan bâdâ ghi' bunto'na. Ya', kè'-lakè', ya, Mas. Bâ' èlem sarong jârèya, Pa'. Coma ta' tao, kan bâdâ nga' emmik ngadhep ka adâ'. Coba palè' ka budi, jiyâ bunto'. Kèng satèya ngadhep ka adâ'. Mon dhin sapè bulun bâdâ è bâbâ, mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Coba mon matè jiyâ ra'-kerra', palèng dhâddhi tello kerra' dhin kè'-lakè'. Iyâ, mon sè rajâ lèma kerra' berarti. Sabâ' ka tobung patabâr, ya', sop buntut, sop buntut. Sapa sè ngakan? Sè ghi' ta' kella dhin empèyan celleng ka bâtto ngajhi ta' tokar. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak menilai kecantikanmu. Dalam hidup, Allah tidak menilai pangkat jabatan dan harta yang kau miliki. Tapi yang dinilai oleh Allah dalam hidup, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Makanya dalam hidup, ayo sholat dijaga, zakat, kepedulian terhadap sesama, puasanya di bulan Ramadan, mampu berangkatlah untuk ke Mekah melaksanakan haji di Baitullah. "Wa man ata bihinna kamilatin faqad istakmalal iman." Siapa yang lima hal sebagai rukun Islamnya itu dilakukan, maka sungguh telah sempurna keimanan seseorang itu. Daripada mampu ka Mekah Madinah. Ter ghi' lanjhâng omor ghi, è dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong sowarghâna Allah. Ala hadzihin niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Saka'ènto bisaos, dâri bhâdhân kaulâ korang lebbina nyo'on sapora. Langsung saya mohon izin, Bu Nyai. Marè dhâ'âr, ya. Langsung mohon izin, Ibu Nyai, karena kami memang tidak biasa makan malam dengan istri saya, tidur malam. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.